Haimena je tingchu ma i, zaine kelum, mai ’ndi keu zi sena tingkum 2024, ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge nemai lut ge tingrui ’ndu hangbe sau mak ze rui ’ndu hang beibe ziegene hedui naibe bebâm kechâm châm ge sau mak ze la lei. Assam ge nemai lut ge tingrui ’ndu hang ze sau mak ze rui ’ndu hang ze hedui naibe gene district kechâm châm, district himreu ge chuna 2.4 million ziemmena lang 24 peireime hereu ze la lei ze kacheu lei. Zai tingrui ze hedui naibe ziegene kelak chang riâ gumme penui ki ge ’nseuchi lak ze hereu ze administrationme ne teleu ’nsap kai beibe district kechâm châm ge relief camp haî sena riâ ge la lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze henaikum Assam ge tingrui belam gene chuna ziemmena penui keringbe ’ngga ze chai chang gai dibe ze hangriak seruk ze medaime chang de lei ze kacheu lei. Zai nemai lut ge tingruibe gene gari ’mpuiki zaine kaha pebâm châm châm ge du tew ’nsia nibe misongga ze la lei. Zai tingrui ze hedui naibe ziegene ziemmename ne teleu ’nsap kai beibe helu merie kechâm châm tew ’nsia nibe ze du 63,000 chang riak seruk ze kechum hectares riagum ze tew ’nsia chang de lei ze acheu de lei. Zaine kauna hereu ze bambe pebâm kechâm châm ge pui lak deset ze chang rengeu riagumbe la lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Eastern Nagaland areas kechâm châm ge tettibe ge civic body gu election ze bam mak lei ze acheu de lei. Leuse du state gu government ne ning hereu ze zaine ngau ’nggia gai ze town council ramme ge penui tabam hangge kelang gai ze membersme ramme je nominate tew gai de lei ze acheu lei. Zai Nagaland gu Chief Minister ne sa ze Eastern Nagaland gu urban areas ramme ge ze hereu ze bam ra hangge government ne peichi lak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui je ngua ’nsi ze dichu ’ntuachube ta ramme misongga ze teiwang gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge tettibe Urban Local Bodies, ULB gu election duipatbe gene Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP menai Nagaland gene Bharatiya Janata Party, BJPme kakge hero gu mei, hero mak gu mei belam ge NDPPme ne rang ’nchichak kai ze party leadersme Nagaland gene Delhi gene nguampau lu de lei ze kacheu de lei. NDPP menai BJPme kakge hero gu lei ze acheu lei. Tettibe Urban Local Bodies, ULB gu election ge Nagaland ge bambe ge NDPPme ne BJPme kantabe bam ge kantabe zaine NDPPme kantabe bam ge du BJPme kantabe za candidateme tewpui gai ra hanggene lei zai acheu ze dese i ze ngua ’nta gai ra hanggene kau lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, area of S Mongpi Reach of Kangpokpi District ge ’nzenai kam mai ge sipaime ramme ne hênam ge hênam kia sipaime kambaibe ki hekat kaibe bunker kena tew ’nsia zai chigene hereimerua zaine kechâm châmbe ramme gekie ze lupat de lei ze sa lei. Zai Manipur Police benai Assam Rifles sipaime ramme ne hero lu ze ’nzenai ’ndi keu zi seruk kam mai ge operation tew de lei ze acheu lei. Zai chi bunker kena tew ’nsia zai hereimerua chigene gimi kechâm châmbe lupatbe ramme ze 303 rifle benai 9 mm gu pistol, zaine 12 bore single barrel, long range kedeu kedeu bomb kapduibe bomb gimi mortar, zaine warlight kechâm châm hereimerua pechî zai bomb point ramme ze du gekie ze lupat lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge du namai lut ge tingrui belam gene hedui naibe, desei luabe, hemei meibe himbang kaukeube, zaine tingrui belam gene kechâm châm hereume mina gekie ze lamui lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Imphal East District ge tettibe ri mai ge tingrui belam gene lunghereu kantewme ki ramme ge zaine pebâm ramme kechâm châm ge ’ngkiamie gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne rangba gai ze chuna tingrui belam gene state ge lungkahereume ramme leine ze nga gu lei ze du rangba gai lei. Zaine North East State Assam ge merie dilangbe Kaziranga National Park ge namai lut ge tingrui belam gene hedui nai ze hekau ne hênam kau gekie ze chai de lei ze kacheu lei. Hênam kau kechâm châm pui riaksekui ze kena chai chang de lei ze acheu de lei. Zaine besuitewme zaine department kechâm châmme ramme ne Kaziranga National Park Assam ge merie dilangbe gene hekau ne hênam kau ne pui riaksekui ze mengeume je ’nripat kai de lei ze acheu de lei. Zai chipau ruge keu kereu ze deset kau kunda poine ze du ’nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume pebau kena ANIme bau gu video content PTIme bau ne penui je chichang gai mak ze teitatewbeibe ziegene copyright bam lam gene Delhi gu High Court heturamme ki ge ANIme bau ne PTIme je kecharangkâng crore 2 nzua ra hangge rang gai bei ze Delhi gu High Court heturamme ki ne PTIme je ANIme bau hangge kecharangkâng crore 2 ANIme bau gu PTIme ne copyright video content teitatewbeibe ziegene nzua ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ANIme ne PTIme peireige case file tew gai beibe chai sui ze Delhi gu High Court heturamme ki ge besuitewme ne PTIme peireige aipau lam ge kapaîkeu hezie 9 mai dezaine heturamme ki ge ngkingkeu ra hangge rang gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai anui chi ra hangge Indiaram gu channel kau lei PTI za kagene ANI za international kau lei. PTI gu full form zene Press Trust of India kacheu de lei, zaine ANI gu full form zene Asian News International kacheu lei. Zai aipau bensa ze mina gekieme ne perungga lei ze acheu gu lei, leusdu perungga me lei, petâu di ga kesangbe nsa de lei. Anui Zeliangrongme lei ze Facebook, Instagram zaine YouTube channel kecham chamme ge videos ramme upload tewme ne mina gekieme la lei, chipau ziegene miramme gu videos copy tew ze mi gu channel ge kaichi lakbe hang nting ra hanggene copyright ownersme ne mi peireige du case file tew duibe la lei kacheube hanggene rangba gai lei. Chirunne mak ze chuna anui news channel tewme ramme ze du pehî nsangne ge photos, videos ze news channel kedi kedime ramme gu mi gu channel ge misamsa gai ze pe peireige kaichi lak lei, chipau ziegene photo videos kanzobe ramme ne kai kai de lei, pelo pehî sing gu videos photo ramme ze anui teitatew chi lakbe ziegene mi peireige kahereube wangdau duibe misongga ze bam de lei, chipau ziegene aipau lam ge du nting ra hangge rang gai lei. Zai United Kingdom, UK ge election bambe ge Labour Partyme bau ne tat rabepeu United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak kiangna ze deikau ndi de lei. United Kingdom kedei ge seat pelane House of Commons ge 650 bambe ge ze Labour Partyme ne 326 seat dui wang ze United Kingdom kedei ge Labour Partyme bau ne chuna government pung sap dai gu de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze British gu Prime Minister kachibepeu hangge Keir Starmer ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai tingtie mamie ge nggi kahegeibe nta kung fu tewchi ga kesangbepeu Bruce Lee pe tingkum 32 henapoi ze chai dibe lam ge study tew hechi kakdaime ne sa ze Bruce Lee pe tingkum 32 gene henapoi ze chaibe za hedui sang ngkie ga kesangbe ziegene lei ze kacheu lei. Study tew kahechime ramme ne sa ze Bruce Lee chaibe ze hedui sang ngkie sang ze pe gu kidney pang ngkei ze hedui pungtuâ chilak ti ze chipau ziegene chai ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Lokat gene pakringting henapoi ze pe tingkum 32 gene. Aigene nemai ndi keu hezie 7 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.